Assalamualaikum teman-teman. Sekali ini yang slime yang bisa ditiup loh. Tinggal kita masukin. Wow, bening banget loh. Kita coba. Dan mainan kalian bisa dimainin doang. Bisa nggak ditiup lagi? Nih, kita tiup lagi ya. Bagus kak. Wow, betul. Lihat sampai habis. Semoga resminya lancar. Tapi jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah.